Странските и грчки новинари го окупираа училиштето каде што гласаше Ципрас, па лидерот на Сириза и потенцијален кандидат за премиер мораше изјавата по гласањето да ја даде качен на столче. Интересот на светските медиуми е уште еден доказ за критичноста на денешните предвремени парламентарни избори во Грција. Канал 5 го посети гласачкото место каде што утро во Ципрас го оствари правото на глас и поразговара со граѓаните. Без разлика за кого гласаат, грците бараат промени кон подобро. Не сакаат нови мерки, нови меморандуми. Περιμένουν τα πράγματα να γίνουν πιο καλά. Από αυτό που είμαστε σήμερα πιστεύω να γίνουν πιο καλά. Πώς να πω, αυτό το χάλι που έχουμε σήμερα, άνεργοι, χωρίς δουλειά, να μην έχουν τα παιδιά μας σπουδάζουν και δεν έχουν να πάνε να δουλέψουν. Πιστεύω να κάνουν κάτι καλύτερο. Ψηφίσουν σήμερα για την Ελλάδα. Η Ελλάδα που λέει την αλήθεια για να είναι στην Ευρωζώνη. Εγώ προσωπικά λέω αλλαγή. Όπως έλεγε ο Παπανδρέου κάποτε, να γίνεται τουλάχιστον αυτή τη φορά. Περιμένω να φτιάξει η ζωή μας καλύτερα, να πάει καλύτερα. Απολύτως τίποτα, κορίτσι μου. Περιμένετε αλλαγές σε σχέση με την πολιτική μέχρι τώρα? Σίγουρα, αν δεν είναι η ίδια με τη σημερινή, σίγουρα. Дали ќе се исполнат предвидувањата и Сириза ќе победи на изборите, но и дали евентуалната победа ќе значи еднопартиска влада, ќе се знае доцна вечерва по 21 часот, кога ќе бидат соопштени првите резултати од Министерството за внатрешни работи. Нешто помалку од 10 милиони грци денеска со својот глас на вонредните парламентарни избори овде во Грција одлучуваат за еднината на земјата, дали ќе се продолжи со досегашната политика на владата на Неа Демократија заедно со ПАСОК или пак ќе постојат некакви промени со радикалната левица на власт. За вестите на Канал 5 од Атина, Сања Ристовска.